Allora eccoci, grandi Ken, grande Ken e aspetta che leggo anche il tuo Daniele Guarda, impara a fare peri peri con i boss OP, sono utili Sì, questo senza dubbio Ok Ok Mannaggia Eva È broken, è broken, raga Ecco qua, quando non fai benissimo il perry, lo fai bene ma non benissimo E sto tizio ti sbilancia e ti butta giù la difesa Ancora Mamma mia ragazzi Ok, va bene Possiamo provarci, possiamo provarci Nel senso Ah, tra l'altro qui c'è un tizio Quindi io, ragazzi forse vado di furbizia Adesso capirete perché vi dico sta cosa Ma andò vai scemo Ho sbagliato? Perché qui Tenevo, porca merda No ragazzi Non ci credo nel fuoco Non ci credo Allora Vediamo un po', vediamo un po' Ok Ma no cazzo Non ci credo Godo Ma no il fuoco cazzo bagnato Mannaggia Eva No No Non posso perdere ora Non posso Non posso Ma quanto godo Quanto godo, porca puttana Allora Enzo io alle 6 ho staccato Eh, peccato perché abbiamo nerdato Abbiamo nerdato Comunque godo un botto Grano di rosario Arrivato a 4 Potenziamo ulteriormente gli HP Non ci credo E poi E poi